Үтүө күнүнэн күндү спорда эҥээрээччилэр бүгүн Майа сэлиэнньэтигэр Саха Республикатын бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын народнай артыыһа, Москва куорат чемпиона, Саха Республикатын хас да төгүллээх чемпиона, рекордсмена, Дальний Восток кыайыылааҕа Аркадий Михайлович Алексеев 65 сааһыгар аналлаах улуус спартакиадата ыытыллаары турар. Онон дьэ бу спортсменнар параадтаан киирэн эрэллэр. Главный судья, участники соревнований построены на призы. Аркадий Михайлович построен доклад судья Павлов. Здравствуйте, товарищи спортсмены! Вольно! Күндү спортсменнар, көрөөччүлэр, эһигини барыгытын Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһиитэ аҕаламмытынан Саха Республикатын бочуоттаах гражданина, Саха сирин народнай артыыһа, Москва куорат чемпиона, Саха сирин уонна Дальний Восток элбэх төгүллээх чемпиона уонна рекордсмена Аркадий Михайлович Алексеев аат ыҥырылларынан илиини истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллэ. Бүгүҥҥү күнтэн ыла Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэпчэки атлетикаҕа хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиитэ Аркадий Михайлович Алексеев аат үрдүк аатын сүгүөҕэ. Эҕэрдэлиэхэй! Сылын аайы чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһии бу стадиоҥҥа Аркадий Михайлович Алексеев аатынан ыытыллыаҕа. Эҕэрдэ тыл барар Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Мирон Анатольевич Свинобоевка. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Аркадий Михайлович, убаастабыллаах бүгүҥҥү бу спортивнай күрэххэ, спортивнай бырааһынньыкка дьоро күҥҥэ мустубут биһиги эрэллээх, эрчимнээх спортсменнарбыт, эһигини барыгытын Мэҥэ Хаҥалас муниципальнай оройуон аҕа баһылыга Саарыстын Николай Пугачевтан уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын бары үлэһиттэрин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Это туох диэн, бу Аркадий Михайлович Алексеев легендарный киһи буоларын бары бэккэ диэн билэр буолуохтааххыт уонна билиэхтээххит даҕаны. Аркадий Михайлович биһиги биир дойдулаахпыт буолар. Ол эбэтэр Лоомтукаттан төрүттээх киһи буолар. Ону эмиэ билиэхтээхпит уонна биир дойдулаахтарбытынан маннык улахан ааттаах-суоллаах дьоннорбутунан биһиги киэҥ туттуохтаахпыт уонна кинилэр спортивнай геройдуу быһыы-майгы оҥорбуттарыгар онно батыһаммыт, онно кинилэр кыайыыларыгар кыдамтанаммыт өссө спортивнай өттүнэн үрдүктэн үрдүккэ талаһыахтаахпыт. Уонна кинилэр оҥорбуттарын өссө аһары куоһараммыт оҥоруохтаахпыт диэн сыл-сурук туруорунуохтаахпыт. Хас биирдии спортсмен, хас биирдии ыччат, хас биирдии оҕо. Инники эмиэ этиилээхпин, онтон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Аркадий Михайлович копионун бырҕыыга уонна 400 метрэҕэ сүүрүүгэ биһиги бу улуус дьаһалтатын аатыттан 200 тыһыынча суммалаах призовой фонда хаччынан призовой фонда туруорабыт. Оройуон дьаһалтатын аатыттан онтон ким кыайбыкка Константин Анатольевич управление спорта начальнига сертификаттары туттартыаҕа. Инник тиэмэ туох онтон сылын ахсатын бу ыытыллара Петр Афанасьевич эппитэ сүрдээх үчүгэй. Биһиги бу стадиоммутун онтон улуус дьаһалтатын бу улуус дьонун-сэргэтин баайа-дуола буоларын быһыытынан онтон былааннар бааллар. Биир стадиоммуту үчүгэй гына оҥотторуохпут. Маннык бу кыра тахсыбыт туохтарын ремонтыахпыт. Уонна оттон оҕолорбут, ыччаттарбыт сылын ахсатын ыытыллар бу сайыҥҥы чэпчэки атлетика спартакиадатыгар бу Аркадий Михайлович аатын сүкпүтэ сүрдээх үчүгэй. Онтон кини холобуругар ыччаттар иитиллэ тахсыахтара диэн эрэнэбин. Онтон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Уонна буоттан буолара турар бу түөрт сыалаҕа айанныахпыт. Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо, ону бары бу сүүмэрдэммит хамаанда чилиэннэрэ тураҕыт. Оройуоҥҥут чиһин чиэстээхтик көмүскүөххүт диэн эрэнэбин. Барыттан ол тэрээһиммитигэр тиийэммит, быйылгы бу ураты ыһылга тиийэммит оройуоммут аатын үрдүктүк көмүскүөхпүт уонна бу Кыайыылаах-хотуулаах кэлиэхпит диэн эрэнэбин. Онон барыгытыгар көт ситиһиини, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Дойу Күндү күрэхтэһии кыттыылаахтара, бу Аркадий Михайловичтаах солообут суолларынан оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун чэпчэки атлетикаҕа спортсменнара эрэллээхтик баран иһэллэр диэн этиэххэ ол курдук быйыл биһиэхэ биир өрүнээччибит быйыл биир республика рекордун олохтоото. Ол курдук 7 метрэ 45 сантиметр ыстанан уһуну ыстаныыга Игорь Скрябин республика рекордун олохтоон 7 метрэ 35 бастакы Аҕыйах хонуктааҕыта сурукка киирбитинэн Карим Михайлович рекордун Билигин эттэххэ, автобуһун буолан хаҕа туттардыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук, биһим биир бастыҥ үөрэнээччибит Егор Терентьев 500 метрдээх дистанцияны 5 секунда 63 метрға бу аҕыйах хонуктааҕыта республика чемпионунан буолла. Тылы өссө төгүл этиэхпин баҕарабын сахатылыы. Үчүгэйи хатылыахха. Биһи Аркадий Михайловичтаах тэлбит суолларынан эрэллээхтик иннибит диэки баран иһэбит диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук айа хонуктаата биһи быйыл күн биһиги биир бастыҥ үөрэнээччибит Игорь Скрябин 7 метр 35 сантиметр ыстанан Саха сирин республика рекордун олохтообута. Эҕэрдэлиэххэйин. Уонна аҕыйах хонуктааҕыта 60 сыл анараа өттүгэр Аркадий Михайлович 400 метрга олохтообут рекордун биһиги эмиэ биир бастыҥ үөрэнээччибит Егор Терентьев тупсаран туран, ол курдук кини 5 секунда 63 суотайынан кэлэн Саха сирин чемпионунан буолла. Эҕэрдэлиэхэйин, Егорга сырдык ситиһиилэри баҕарыахайын. Билигин тылы биэрэбит Майан нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Тихонов Дмитрий Иванович. Ытык киһибит Аркадий Михайлович Күндү спортсменнар, көрөөччүлэр, тэргэр хамыһыйа, эһигини барыгытын бу биһиги чулуу убайбыт Аркадий Михайлович аатынан улуустааҕы чэпчэки атлетика күрэхтэһии арыллыбытынан Майабыт дьаһалтатын уонна үлэһит дьоннорун ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Спорт киһи олоҕор олох элбэҕи биэрэр. Ону мин биир бэйэм Бу Афанасий Петрович биһиги учууталбыт ааспыт оскуолатыгар үөрэнэн тураммын бэйэм эппинэн хааммынан билэбин. Үөрэххэр оччо үчүгэй да буолбатаргын спордунан дьарыктаммыт буоллаххына туруорбут сыалгын-соруккун ситэргэ, олоххо сыал туруоран дьон-сэргэ туһугар үлэни-хамнаһы ыытарга спорт биэрэр көмөлтөтө тирэҕэ сүҥкэн улахан. Ону биһиги бу олохпутугар Аркадий Михайлович тыыннаах туоһу буолар. Кини бастыҥ спортсмен уонна биир аатын суолун этэбин, өрөспүүбүлүкэ ытык олохтооҕо диэн мээнэ киһиэхэ бэриллибэт. Бу аҕыйах киһиэхэ бэриллэр. Онон бу Аркадий Михайлович спордунан дьарыктанан, үөрэҕи, үлэни баһылаан, дьон-сэргэ ытыктабылынан биһиэхэ билигин толору билиҥҥи биир дойдулаахтарыгар биһиэхэ саха олохтоохторугар эргиччи холобур буола сылдьар киһинэн буолар. Ол курдук бу аҕыйах Ыйаннара түөр биһиги Аркадий Михайловичпытын улаханнык эмиэ аатынан ырыаҕа конкурс ыытан туруот манна сүүһүнэн ырыаһыттар кэлэннэр биһиги майабытыгар дьоммутугар-сэргэбитигэр бэйэлэрин дьоҕурдарын талааннарын көрдөрбүттэрэ. Биһиги убайбыт спорткер буолбакка Ырыаҕа, дьоҕурга эмиэ бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр күн бүгүн туһалыы уонна холобур буола сылдьар буолар. Онон бу көрдөрүлбүт көрдөрүүлэрин Аркадий Михайлович биһиэхэ сыал-сорук быһыытынан уонна инники чолбон сулус курдук биһиэхэ сандаара умайа тураллар. Биһиги эйииттэн улаханнык холобур ылабыт. Эн биһиги аттыбытыгар бааргыттан, биһиэхэ сүбэ-ама буоларгыттан улаханнык махтанабыт. Чэгиэн-чэбдик олоҕу ыччаттарын куруук эн аттыгар баар буоллуннар уонна ыччаттаргар куруук сүбэ-ама күүс-көмө буола сырыт диэммин мин бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Итини этэн тураммын убайбар махтал уонна эҕэрдэ суругу кытта кыра сэмэй бэйэбит кыра бириэмийэбитин туттарарбытын көҥүллээ. Билигин тыл эдэригэр көрдөһөбүт Анатолий Еремеевич Чычаховтан Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо педагогическай үлэ ветерана Аркадий Михайлович биир эмиэ быраатын кэриэтэ саныыр ытыктыыр табаарыһыгар. Аркадий Михайлович, эйигин бу үөрүүлээх күҥҥүнэн үөрэн-көтөн тураммын, долгуйан туран, убайбын ис сүрэхпиттэн ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Күндү оҕолор, эһиги өйдөөн истин, Аркадий Михайлович Алексеев диэн биһи оройуоммутугар эрэ буолбатах, бүтүн республика үрдүнэн, бүтүн саха норуотун киэн туттуута чаҕылхай киһитэ, ураты уһулуччу спортсмен уонна тэрийээччи, салайааччы, бары өттүнэн дэгиттэр сайдыбыт мелодист, композитор уонна баянист буолар. Кини ырыатын сарсыарда истэбит, долгуйа истэбит. Мин мааны кырыһыабай кыргыттар наһаа долгуйаллара буолуо диэн өрүүтүн сүрдээҕин астынабын да астынабын. Убайбар Аркадий Михайловичка элбэҕи эппэккэ туран киниэхэ анаабыт хоһооммун ааҕан иһитиннэрэрбин бука диэн болҕомтолоохтук истэргитигэр көрдөһөбүн. Убайым кэриэтэ саныыр убаастабыллаах киһиэхэ Аркадий Михайлович Алексеевка анабыл хоһоонум. Ааспыт үйэҕэ дьоллоох кэмнэргэ үрүҥ түүнү эн көрбүтүн, Сахан сирин онтон үөрэн чаҕылыйа күлбүтэ, дьиннээх саха толору дьолугар дьоһуннаахтык төрөөбүтүн ыллыыр ырыа уос номоҕо буулуох киһи эн буоллаҕын. Үөрэр-көтөр үтүө бэйэҕин өрүү өйдүү сылдьабын, өрүкүйбүт хойуу баттаххын хайхаан үөрэ көрөбүн. Талыы-мааны бастын таһааҕын, кэрэ кыыһым ууллан куустаҕа, үтүө-мааны дэлэй майгыгын үгүс дьонум өрүү биллэҕэ. Быппаста оонньуур быччыҥҥын хайгыы сөҕө салла көрөрүм, талыы саха маннык эбит диэн испэртэннии үөрэ саныырым. Үҥүүнү дисканы кыйыраах кыыратан, нөҥүөттэн нөҥүө көтүтэн тиэрдэрин, тамайа дохсуннук кынтайа сүүрэргин кэрэхсиир, астынар, дуоһуйар да этим. Сүүс араас омуктар бэртэрин хаалларан, сүүрэҥҥин кыайталыыр буоларын, эн улуу Москва устудьуон ыччатын кыайыыга угуйар кынаттыыр эн этин. Үчүгэй ырыа үөһэттэн иһиллэр, ол кэрэ да санаа сүрэхпэр уһуктар. Эн кэрэ куолаһыҥ алааспар кутуллар, күөрэгэй куолаһын күөрэгэй чыычаахтар уһуктан сэргииллэр. Аламай маҥан күн мичээрдээн мичийэр, алааска ньургуһун төбөтө нуоҕайар, айылҕам аргыый уоскуйан налыйар, аар хатын лабаата сиккиэргэ бигэнэр. Кэрэчээн кыргыттар дьиэрэҥкэ үҥкүүллэр, Аркадий ырыата дьырылыыр, дьурулуур, айылҕам барахсан барытын анаабыт, толору дьолунан ситэри симээбит, аан дойду иччитин сүрэҕэ бүтүннүү эн түөскэр тэбиэлээн тиҥийэр, аан дойду хатынын сипсиэртий суугуна эн ырыан тылыгар илгийэр иһиллэр. Кээн майан кырдала эйигин күүттэ күүтэрэ, куон хараҕалаах астына көрөрө, күөрэгэй ырыатын үөһэттэн кутара, кэҕэ кыыл куулаҕа чоргуйа эттэҕэ. Дөксө дэйэн үгүс сылларга бу курдук Ай, ыллаа, ыллаа туой диэрэччи, айылҕалыктаах кэрэтин булаҥҥын бар дьоҥҥор сэһэргээ, толору эн кэпсээ. Мин сахам норуотун кэрэтин чөмчүүгүн айхаллаан бу ырыаллаатым, уйгулаах олоҕун инники кэскилин алхааммын уруйдуу туойдаҕым булуохтун. Уруй, айхал боллун биһиги убайбытыгар Аркадий Михайловичка. Бэт кыраты болҕойон истэргитэ баҕарабын. Бэт кылгаста хомуспар оонньуубун. Убайым Аркадий кытта урут эдэр сылдьан, устудьуоннуу сылдьан, хаста даҕаны гастрольга сылдьан турабыт. Кини миигин быраатым диэн бэйэтин кытта батыһыннара сылдьан, элбэх ыаллар мааны астарын аһаппыта. Сыалаах тэтиһиир этибит, арыылаах талаайынан амсайарбыт. Тайах этэ, Сылгы этэ, ынах этэ, сибинньэ этэ, остуолу тобус толору Аркадийга тардаллар этэ. Онтон мин эрийдээх быыкаа иктик сиэх диир этим. Кыайан элбэх иһиэх буолла. Аркадий синньэ булуо. Дьэти Горнайынан, Бүлүүнэн, Үөһээ Бүлүүнэн эргийэ сылдьыбыппыт гастролга устудьуоннуу сылдьан. Уонна устудьуон кыргыттарга өйдүктүү кэлэр этэ. Субуота киэһэ аайы. Байааҥҥа оонньуур этэ, уонна үлэтин ылдыыр этэ. Мин биир үтүө түгэни ахтыахпын баҕарабын. Убайбын Уус Алдаҥҥа Курбаһа орто интернат школатыгар дириэктэрдии сылдьаммын ыҥыран таһааран, специально икки концеры биэрэн турар. Оҕолорго биир концерт 400-тэн тахха оҕо үөрэнэр этэ оччолорго биһи оскуолабытыгар. Уонна нэһилиэнньэҕэ киэһэ аҕыс чаастан этэ дуу концерт икки чаас, оҕолорго балтараа чаас. Кулууп тобус толору, баппакка ыга бөҕө Аркадий оччолорго күннээн сылдьар этэ. Ырыата диэн, музыката диэн, көрүҥэ диэн, куолаһа диэн ким да тэннэспэт. Махтал Анатолий Еремеевичка. Анатолий Еремеевич Чичахов. Эҕэрдэлэхэй. Кабинет тылын үөрэммит Аркадий Михайловичка. Михайловичка. Саха сирин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев. Күндү Мэхалас эппинэн-хааммынан аймахтыы дьонум бэртээхэй спортсменнары көрөн хайдар долгуйабын, үөрэбин, хас биирдэрин уһуохпун баҕарабын. Спорт диэн сүрдээх үчүгэйгэ, ол гынан баран спортка үчүгэйдик дьарыктаныахха наада. Ону буоллаҕына холобура мин үөрэнэ тренер да суох, ким да тугу да билбэт, дискаҕа үөрэнэммин, копьеҕа үөрэнэммин Ядронан ньаргыйарынан оҕолорго биэн түөрт, биэн биэс, биэн алта ыллаахха 400 метр, 200 метр нууччалары барыларын хотуталааммын хаста-хаста бастаабыппын олох өйдөөбөппүн. Ол гынан баран 1995 сыллаха ахсыс кылааска үөрэнэ улахан дьон сборная киллэрэннэр ахсыс кылаас оҕотун Краснодарга баран Аан маҥнай Россия күрэхтэһиитэ кыттан турардаахпын. Онон представитель эппитэ киһи элбээбэт этэ. Төһө киһи кыттыбыта буолла, онно мин ол пятиборье диэн биэс көрүҥү кыттаммын 29 буоттум, 70 киһи кыттыбыта буолуо. Онно мин 17 эрэ саастаахпын. Дьон талата билигин бу эһиэхэттэн элбэҕи кэпсиэхпин сөп буолан баран, 29 төгүл алта көрүҥҥэ бастаатым республикаҕа. Онно холобур саамай элбэхтик копияны бырагыга 11-дэ, пятиборье диэн көрүҥҥэ тоҕуста, дисканы бырагыга үстэ, ядроны эмиэ биирдэ, 200 метрэ үстэ, 400 метрэҕэ иккитэ уонна барытын он холбоон илбээн 109 төгүллээх чемпион буолабын. Дальний Восток уонна Сибиир икки төгүллээх чемпион. Сибиир диэн улахан эбээт мээнэ кэпсииллэр даҕаны да Сибииргэ 15 уобалас киирэр, онно Омскай баар, Новосибирскай баар, Красноярскай баар, Иркутскай баар, буряттар баалларыттан Дальний Восток диэтэх тоҕус киһи, тоҕус нэһилиэк, эй, тоҕус уобалас киирэр. Ону бастатылаабытым уонна саамай билигин санаатахпына улахан көрдөрүүм Россия норуоттарын спартакиада Ставрополь куоракка 12 маастары кытта киирсибитим Пятиборьеҕа. Элбэх этибит, төһө киһи өйдөөсүс спартакиада России. Бэһис буолбутум. Ол наһаа улахан көрдөрүүбүт анаһын атахпытта хааллыҥ да хааллыҥ хайдах былыргы киһи кыайыы эрэн быккыаннык учуоттаммат. Ити кинигэ манна хаһыаттарым туохтара архивпар бааллар онно интервью биэрбитим баар. Биһи аҕана кандидат мастера диэн суоҕа. Ол гынан баран мин маастар оннун сылдьыыһыппын. Онон буоллаҕына Москва студеннарыгартан мин үөрэнэр кэммэр түөрт аҥаар миллион оҕо үөрэнэр студент, ону хотор диэн пока Саха сиригэр ким даҕаны хото илик. Уонна оттон ол биэ 61 сыланнарааччыгар наһаа улахан көрдөрүү буолбатах буолан баран 400 метрэни диэн биир алтанан кэлбитим диэн рекордун турар диэтэттэн маны мин рекордум дьиҥинэн элбэх буолуохтаата. Ядро дискэ, копье уонна 110 метр барьер мин баар этэ. Онно рекордер бааллара булуо. Мин мэҕэ хаала штанганы көтөҕүүтүгэр, мас тардыһыытыгар, буулдьанан тыыгар, көҥүл тустууга, оттон легкая атлетика хайыһарга оҕолор хаска да бастатылаабытым барыта киирсэн иһэр только тренер уордуннааллары көрүллүөр бу маннык быраҕаллар маннык дискэ копье диэн үрдэ ыарахан көрүллэр буоллаҕа дии. Только биир хомойдоохпун, ол саҕана Михаил Капранов диэн биэн алта сыллаахха 11 сыл икки десятинэн кэлбитэ 100 метрде ол баарта нууччалар. Онно мин кэлин ити билиини аатырда Грозный куораттарыгар Россия урожайыгар күрэхтэһэ дьамын предварительныйга 11 иккини көрдөрөбүн, полуфиналга 11 иккини көрдөрөбүн, финалга 11 иккини көрдөрөбүн, тохсуо буолан финалга киирэн баран сэттис буола сэттис буолан ахсыс буолабыт этэ сэттис буолан бастакы уол 10,7 кэллэ Тоннуктаахпын ону оххубутум буола үчүгэй буолуобут дигинэ тыйаһынаан ки только мин дишибореспин анаан мына спринтер иһин буолбатах буолла. 200 метр 102 9 син ничего 800 метрэҕэ мүнүүтэ биэһэн аҕыс аҕыс уонна тыһыынча биэс сүүс Москва чемпионнугар он хотон турабын түөрт мүнүүтэ уон сэттэ уонна үс чиһээтэ ол почти второй ряд. Легкая атлетика үрдээх ыарахан көрүҥ уонна бу олохтоохтор билбэттэрэ буолуо эһи уолга сүрдээн ойбут эбит ол гынан баран биһи саҕана норматив хайдаан билбэтим билиҥҥини маастары толорууга сэттэ метр алта уон сантиметр этэ билигин хайдаан билбэтим уруккутунан турарда сэттэ метр алта уон сантиметр түспүт киһи ол маастар буолар этэ мин буоллаҕына баара уоччу эн түһэр кутуйатым даҕаны алта метр отут сэттэттэн ордук ойботох киһибин ол саамай мөлтөҕүм дистриборис буолар элбэх көрүҥ киирсэбин Дьэ итинник уонна то ырыа тойук диэн биһи кэпсэнэр кэмэ хара баһаам Якутяночка маан дойдуга иһиллэр буолан үөрэ сылдьабын. Маршал Баграмян наҕараадалаахпын бүтүн Союзтаах композитордар конкурстара патриотическай ырыа аан дойду ыччатын сүрэҕэ диэн ырыаны ону ыытаммын Маршал Баграмян орден ылбыт композиторбын. 19 айылҕа туһунан киинэ авторабын международный конкурс кыттыылаах кыайыылааҕыбын уонна буоллаҕына Россия журналистарын чилиэнэбин. Тоҕо ииттим, эстрада и телевидение билэҕит, саамай кыахтаахтар Раиса Захарова, Екатерина Алексей Егоровтар, Аскалон Павловтар инчэ барыта түөрдүөн сэгиини бэлэмнээтим. Земляктарбытыттан Сахаай уонна Александр Бонносовмин үөрэнээччилэрим. Онон дьарыктанан бу бүтэһиккэ дылы сылдьан кэллим. Буоламмараттан билигин сааһырыы барда. Дьэ, билигин эҕэрдэлиирбит диэн хайда эбитэ буолла, быйыл 85 сылын туолаары сылдьабыт. Соно эрдэ буолуо буолан баран күһүн туолуохтаахпын, этэҥҥэ буолун. Бүгүн буолла үөрдүм. Бу дьэһүү уолаттаргыт, бэттээхи уолаттар Мирон Свинобоев миһин хайа баар өттүттэ өйөөн, ырыам конкурсун икки төгүл наһаа үчүгэйдик ыытты, быйыл сүрдээх улахан конкурс буолан ааста. Уонна буолла үп-харчы боппуруоһун туруутун аны кыһыҥҥаттан быһа кэпсэтэбит. Онно буолла бу кини көҕүлээн бу күрэхтэһии буолар буолла. Уонна оттон быраатым курдук табаарыһым оҕото бу Константин Захаров, Анатолий Захаров диэн табаарыһым олох оҕо оҕото көҕүлээн туох торгуйан олорор. Үөрэбин, үөрэбин. Онно буоллаҕына ити буолар да уһуох студеҥҥа баҕайы хонуктаабы быһаарылынна. Уонна буолла бүгүн Дмитрий Ивановичка наһаа махтанабын. Ырыам концерт кыттыбытым уонна бу бэйэтэ эппэтэ Маай селотун нэһилиэгин почеттаах гражданин буоларбынан сибээстээн кэлэрэ да уһуоҕа да диэн кэтэһэн ситим даҕаны киһим кэлэн ити эҕэрдэлээтэ онон үчүгэй буол Мэҥэ Хаҥаласка бэртээхэй салааччылар бааллара бүттэн наһаа үөрдүм. Барыгытыгар күүстээх санааны, отто уонна спортсмен да хадаах оҕус булуон наада. Наһаа оннук кэннинэн табыллыбат. Онон буоллаат иһин мандраж диэн тыллар бааллар. Терминология үрдээ элбэх. Мин Сталин аатынан физкультурнай институту бии 6 сыллаахха бүтэрбит киһибин. Телен барытыгар үчүгэй доруобуйаны, Дьоҥҥутун үөрдэ-көтүтэ сылдьын, үчүгэйдик дьарыктаныахха наада, доруобуйаны сэрэнэ оҕус дьарыктанар наада. Ол буолла ол саҕана мин тренер оһох мээнэ дьарыктаммытым иһин доруобай оҕус киһитим. Уонна сэттэ сааспар 82 килэбин, 20 ааспар 90 килэтим. Онуттан ыйааһыннаах киһи буоллаҕым дии. Бу маннык дороска баар буолла диэн миэхэ саамай сөптөөх этэ. Онно буоллаҕа манна хатырык диэн, мутук диэн шиповкабыта киирэ сылдьар. Уонна кэлэммин 7-62 сыллаахха көрдөстүм, маны хонуу баарыта. Олохсуппокко барыта хатырык буола сылдьар. Онно буоллаҕына мин 11 көрүҥ оруйан патриоты кыайбытым. 72 сыллаахха, 62 сыллаахха. Там туох Москва чемпионун буоллаҕым дии. 100 метра, 200 метра, 400 метра тулуталаабаппын. Таах үс национальнай көрүҥнэргэ кылыыга наһаа оннук дьарыктамматаҕым буолуо. 39 атах ыынньа түспүтүм, ону да кэпсээрибитим. Атах ыынньа түстүм, 39 сүүрбэттэн өйдүм. Уонна ыстаҥа 38 аҕыһына ыйаммын саҥа рекорду олохтообутум, куобахпар 34 үс сантиметр диэбиттэрэ. Онно кыайдым, барьердаах 110 метра хоттум, Диска копиядыры бэйэм киэнэ, кими да киһилээбэппин уонна уһун ыстаныыка ибитин барыта 11 көрүм. Сонно киһитим, ол гынан баран оттон билигин искусствонан бардым. Искусство наһаа үчүгэй, ол эһиэхэ ол өйдөбүлгүтүгэр айдараах оҕус буола буолан баран, бэйэм музыкааммын, чоҕурдук, онон дьэ бүгүн үчүгэй баҕайытык мэҥэлэрим барахсаттарды дойдум дьоно буоллаххыт дии. Онон бу Мирон Натиловичка оһуоба махтанабын уонна бу Тихона Бырын конкурсугар эмиэ көрдөспүтүм, бэйэм көрдөспүтүм. Бириистэ олохтоон, улахан баҕа бириистэ олохтоон, Кэбээйигэ сэрии бириэмэтигэр аччыктааммыт, онно куотан тиэмэ илэ-аҕам булсу дьон буолан тыыннаах хаалбыппыт, үһүс кылааска онно үөрэммитим. Дьонтон ол буоллаҕына бу кэлэммин бу нэһилиэк кини миэр ыраатта мин Маайа селотугар уонна Тыылыма нэһилиэгэр бочуоттаах оройуоҥҥа бочуоттаах гражданиммын кэлэри духуоҕа да диэбитим да кэлэн ымырбатаҕым ол гынан баран бэйэтинэн кэлэн миигин чиэстээтэ диэммин наһаа махтанабын. Да барыгытыгар үтүө санаалары мэҥэ хаҥалас туругурдун. Аркадий Михайловичка эҕэрдэ, махтал, бары өйдөөн иһитии тобу 60 сыл анараа өттүгэр хас сантиметры 60 сыл анараа өттүгэр хас сантиметры бырахпытын, төһөнөн сүүрбүтүн барытын өйдүүр. Бу биһи спортсменнары бэҕэһээ хаһынан кэлбиттэрин үчүгэйдик билбэттэр. Дьоннук дьонносо. Тегрин Аркадий Михайлович кытта бары участниктар уонна күрэхтэһии тэрийээччилэр баһаалыста дьэ хаартыскаҕа дьэ баннерга баһаалыста дьэ. Так, күрэхтэһии хаамыытын Так, бу күннэргэ Россия күрэхтэһиитэ буола туран көрдүм. Быйылгы күрэхтэһиини кыттыбытым буолар Россия чемпионатыгар копье ырыатыгар сэттис буолар эбиппин. Тоҕус киһи финалга киирбитин көрдөрдүлэр. Сэттис киһи 6-12 метр диэн сэттэн бырахта. Ол дигинэн Россия таһымар мөлтөөбүттэр эбит дии санаатым. Ищи эбиппин дии санаатым. Аркадий Михайлович кытта хаартыскаҕа түһэбит. Таах оҕолор эмиэ бэлэмнэнэн эрэ билигин уочаратынан хаартыскаҕа түһүү буолуо манта киһи. Бэлэмнэни. Спортсменнар бэлэмнэнэр кэмнэригэр, разминка кэмигэр та программаны биһилиннэрэ буоллаха бастаан 100 метрэҕэ сүүрүү хаҕаланыаҕа күрэхтэһии.